26 Birchandra Kolsini 24 number vote kendroni chini Tipra Mothani keha joining program chole tong, bo khe Goniram Para. Ro keha Uthan Sabha joining program chole tong. Ro tini tre party CPM, BJP ni, Congress ni sarao ye chini Tipra Motha o bubagra no ha ye tini ro 12 poribar ni 36 jona voter phai joining khe paiha. Brang no chung joto kha bai khu bai lamsok. Slogan ridi, Bubagra ki Jai. Bubagra ki Jai. Bubagra ki Jai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. আসন্ন এডিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথাকে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন এডিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথাকে বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। আসন্ন এডিসি নির্বাচনে বুবাগ্রার দল তিপ্রা মথা বিপুল ভোটে জয়ী করুন। জয় করুন, জয় করুন। Bubagra ki Jai. Bubagra ki Jai. Hambai jotono.